Hello bye bro. Bahai tongbai. Hai no hai ani o tok borok ri mano tui te kaisa video ka buang dakha. Orang phunuka 2 mas ni toksa ani tok borok pure desi toksa bosok ongkha 2 mas ni bisingo no broiler farming khaima haige khaiganke abo dakti toro songa haino nogo phiogi tok ri mansleke belai ke dakti toro onoro nukha 650 থেকে 750 গ্রাম ni thang 2 mas ni bisingo no tang hingor poultry ni feed no saribo sing je bazar ni feed paine mano abo no saribo abo ni ani previous video no rok nukhna nugyang ka banai di tok kothno tanah koi kubuni mas namka te tok sarno tanah koi kubuni mas namka amo tabuk seng drop no ko ang seng ri busuk tok katam tam lam khawso tono video bigi sawna sini tok desino farm khaimani kaisa subida hangkai bini bemar ingya sung kubuni poultry rok layer rok broiler rok farm khai khar belai khai bemar panja ko tok rok hai ka oro tabuk tok sabu tongo timani maktham usukang khompayo omo 3-4 din kha hai ke norok tam sangnam sung comment khai di video saja like khai di share khai di poultry farming kaisa bekar tongnai rok ni bagai belai kaham business ni mano te aron bisingo sini tok borok desi tok to sabuk mas man thagi ma khai belai ke dam subscribe khai di naino kok borok channel share khai di bell icon click khai di jotana no hambai